Target pendapatan pajak kendaraan bermotor di Unit Pelayanan Pajak Daerah Samsat Banjarmasin 2 tahun 2020 melampaui target. Di tahun 2020, Samsat Banjarmasin 2 menargetkan penerimaan pada pajak PKB sebesar 122 miliar 450 juta rupiah. Namun sampai akhir Desember 2020 tercapai sebesar 126 miliar 217 juta 280 ribu 317 rupiah, atau ada kelebihan sebesar 3 miliar 767 juta 287 ribu 317 rupiah. Nah pemirsa, untuk habar lebih lengkapnya bisa pian saksikan nang satu ini. Target pendapatan pajak kendaraan bermotor PKB di Unit Pelayanan Pajak Daerah UPPD Samsat Banjarmasin 2 tahun 2020 melampaui target. Di tahun 2020, Samsat Banjarmasin 2 menargetkan penerimaan pada pajak PKB sebesar 122 miliar 450 juta rupiah. Namun sampai akhir Desember 2020 tercapai sebesar 126 miliar 217 juta 280 ribu 317 rupiah, atau ada kelebihan sebesar 3 miliar 767 juta 280 ribu 317 rupiah. Kepala UPPD Samsat Banjarmasin 2 Muhramsah wayah ditakuni Prima TV baisukan Kamis 18 Februari 2021 madahkan, tercapai target ini dikarenakan animo warga dalam membayar pajak cukup tinggi. Tingginya animo warga ini kada terlepas dari adanya penghapusan denda pajak wan denda administrasi pajak nang telah diberikan pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan. Sedangkan masa pemberlakuan penghapusan denda pajak wan denda administrasi pajak ini diberlakukan mulai awal Mei sampai akhir Desember 2020 lalu. Alhamdulillah, target dan realisasi penerimaan pajak kendaraan bermotor pada UPPD Samsat Banjarmasin 2 ini di tahun 2020, PKB ditargetkan ada target perubahan 122 miliar 450 juta. Alhamdulillah, penerimaannya sampai tanggal 30 Desember kemarin di 2020, 126 miliar 217 juta 280 ribu 317 rupiah. Jadi kalau persennya itu 103,08%. Alhamdulillah, ada kelebihan penerimaan itu dari pajak kendaraan motor PKB itu sebesar 3 miliar 767 juta 280 ribu 317 rupiah. Muhramsah menambahkan, untuk meningkatkan pendataan pajak, maka Samsat Banjarmasin 2 mempermudah warga nang ingin membayar pajak, yaitu dengan kembali membuka beberapa pelayanan nang beberapa waktu lalu sempat tutup lantaran pandemi virus corona. Di antaranya layanan Samsat Corner di Duta Mall wan Samsat Drive Thru di Samsat Banjarmasin 2 di Jalan Hasan Basri, Kayu Tangi, Banjarmasin Utara.